Governadór Banku Sentrál Timor-Leste husu governu atu uza orsamentu ho kuidadu no sujere investe iha setór sira ne'ebé fó reseita ba Estadu. Iha loron 28 fulan Jullu ne'e, governu deside taka totalmente produsaun mina no gás iha kampu Bayu-Undan, tanba rekursu mina no gás menus ona. Razaun seluk mós kona-ba kustu operasionál ne'ebé boot, no ekipamentu no infraestrutura ne'ebé tuan ona, no tuir kalkulasaun kustu ba manutensaun boot liu fali lukru ne'ebé hetan husi produsaun ne'e. Ho situasaun ne'e, Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Helder Lopes, husu ba governu atu uza orsamentu ho kuidadu, no nia sujere ba governu atu investe iha setór sira ne'ebé bele fó reseita ba Estadu. Fundu mina-rai ne'e atu sustentavel ka la sustentavel ne'e, nia depende ba variavel ou fatór rua de'it. Ida maka osan hira ne'ebé ke ita atu dada hodi finansia ita-nia Orsamentu Jerál Estadu kada tinan, ida fali maka osan ne'ebé ke tama. Osan ne'ebé ke tama ne'e iha buat rua. Ida maka osan ne'ebé ke tama husi produsaun mina no gás, ne'ebé ke prinsipalmente mai husi Bayu-Undan, ida fali maka retornu de investimentu fundu mina-rai ninian. Maibé tanba Bayu-Undan, konforme informasaun ne'ebé ke tau iha públiku, ami seidauk verifika, hatete dehan Bayu-Undan taka ona, ne'e katak osan ne'ebé ke reseitas ne'ebé ke mai husi fa'an mina no gás ne'e la iha ona. Se karik informasaun ne'ebé ke tau iha públiku ne'e loos. Ba oin, ita iha buat rua ne'ebé ke ita presiza halo. Ita dada osan ba ita-nia Orsamentu Jerál Estadu, ita tenke halo iha maneira sustentavel, kuidadu, i depois osan ne'ebé ke ita dada ne'e aposta ba suporta kualidade de despeza públiku, nune'e despeza públiku ne'e bele diversifika ekonomia, bele hatama reseitas para reseitas alternativas iha hodi bele Estadu bele gasta iha futuru. Governadór ne'e hateten, BCTL sei servisu hamutuk ho governu liuliu Ministériu Finansas, oinsá mak bele haree estratéjia investimentu fundu petrolíferu ho didi'ak. Segundu ne'e maka mandatu Banku Sentrál nian, halo nusá para ita bele maksimiza retornu husi investimentu fundu mina-rai ninian. Nune'e ami sei kontinua servisu hamutuk ho entidades relevantes, liuliu governu, Ministériu Finansas prinsipalmente, atu kontinua haree ita-nia estratéjia investimentu fundu mina-rai ho didi'ak, hodi nune'e ita bele ajusta ita-nia investimentu ne'e ho risku ne'ebé ke ita hakarak foti, no mós ho retornu ne'ebé ke ita hakarak hetan. Espera katak maski fundu mina-rai ninia reseitas husi fa'an mina no gás husi Bayu-Undan dala ruma la iha ona, ita espera katak merkadu nafatin favorese mai ita hodi nune'e retornu husi investimentu fundu mina-rai ne'e nafatin fó retornu ne'ebé ke sufisiente boot, hodi nune'e kada tinan ne'e, grasa de Deus, ita uza de'it funan husi osan ne'ebé ke ita hetan husi investimentu i labele book osan isin husi fundu mina-rai. Maibé ida-ne'e mai ho kondisaun ida katak fundu mina-rai ita dada hodi finansia ita-nia despeza Estadu ne'e tenke ho maneira sustentavel, aposta ba kualidade de despeza, i segundu, retornu de investimentu ne'e merkadu favorese mai ita hodi fó retornu ne'ebé boot. Antes ne'e, governu liuhusi Ministru Petróleu no Rekursu Minerais klarifika, desizaun hapara produsaun la'ós tanba mina hotu, maibé tanba sistema antigu la viavel no la rentavel ona, nune'e governu ho parseiru sira buka hela estratéjia foun atu foti fali rezerva ne'ebé sei iha. Nune'e mós timoroan ne'ebé servisu iha Bayu-Undan mós konfirma katak desizaun atu taka operasaun la'ós tanba mina hotu, maibé tanba produsaun tun tebes no la fó ona benefísiu ekonómika ba kompañia no Estadu. Ekipa kobertura, GMN.